Muchas bendiciones, mis hermanos. Una vez más, esta mañana vamos a continuar con nuestro estudio que estamos desarrollando. Multe binecuvântări, fraților, încă o dată, în dimineața aceasta o să continuăm cu studiul nostru pe care l-am început să-l parcurgem. Estamos tratando el estudio de las tres confederaciones de Isaías y el reino. Noi acum studiem despre cele trei confederații din Isaia și împărăția. El día de ayer estuvimos hablando acerca de la primer confederación antitipica. Ieri am vorbit despre prima confederație antitipică. Y estudiábamos de que la Siria antitípica está representada por un poder pagano. Și am văzut că Siria antitipică este reprezentată printr-o putere păgână. Es decir, el poder civil que se unió con la religión en el año 538. Adică puterea civilă care s-a unit cu religia în anul 538. Y Efraín, que fue el que apostató, Și Efraim, care a fost cel care a căzut în apostazie, representa todos aquellos cristianos que se unieron con el poder civil para formar un solo sistema religioso. reprezintă pe toți acei creștini care s-au unit cu putere civilă pentru a face acest sistem politico-religios. Es decir, los cristianos apóstatas. Adică creștinii apostaziați. Conocían toda la verdad, pero decidieron renunciar a ella y admitir un sistema idolátrico. Deci ei cunoșteau tot adevărul, dar au decis să renunțe la el și să primească un sistem idolatru. Y a consecuencia de eso, la Escritura nos dice que se emprendió una gran persecución sobre los hijos fieles de Dios. Și dreptul mare a acestui fapt, Biblia spune că s-a declanșat o mare persecuție împotriva copiilor credincioși ai lui Dumnezeu. Y amenazaron a la iglesia de Dios, a los fieles hijos de Dios. Și au fost amenințați, practic, copiii credincioși ai lui Dumnezeu, Es decir, la Judá antitípica de la Confederación, adică Iuda antitipic din Confederație, para que, con la intención de destruir la verdadera adoración que se encontraba en ella. era intenția de a distruge adevărata închinare care era în Iuda. La profecía nos dijo que si Dios no hubiese acortado los días, Spune Biblia că dacă Dumnezeu nu ar fi scurtat acele zile, ninguno hubiese sido salvo. nici unul nu ar fi scăpat. Quiere decir de que los días que fueron cortados fue el periodo de días proféticos que se había dado en Apocalipsis. Și asta înseamnă că zilele care au fost scurtate este perioada aceea de zile care este dată în Apocalipsa. 1260 años o 1260 días. Deci 1260 de ani sau zile. Dice la Escritura de que antes de que ese tiempo llegara a su fin, Spune Biblia că înainte ca să ajungă la final această perioadă, aproximadamente 298 años antes, aproximadamente cuánto? 298. Aha. Aproximativ cu 298 de ani înainte să se termine această perioadă, Dios levantó un instrumento poderoso que iba a hacer que el pueblo apóstata de Efraín, confederado con Siria, es decir, el poder civil y religioso que había dado como resultado al papado, Dumnezeu a făcut ca deci Dumnezeu a ridicat un popor care a făcut ca acea putere apostaziată, adică Efraim care s-a unit cu statul, pudiese verse afectado y así de esa manera liberar a Judá de esa amenaza. să poată să fie practic afectat sau lovit și în felul acesta să fie eliberat Iuda de această amenințare. Hablamos también de Emanuel, que era la señal de ese fin de la confederación. Am vorbit de asemenea despre Emanuel, care era semnul la sfârșitul acestei confederații. ¿Y quién dijimos que representa a Emmanuel? Și să vedem pe cine am zis că reprezintă Emanuel. Los reformadores. Los reformadores. Reformatorii. Correcto, los Correcto. reformadores. ¿Y quién dijimos que representa a Judá? Și cine a zis că reprezintă pe Iuda? El pueblo común, ¿cierto? El pueblo común a los cuales los reformadores, fiel, obviamente, los fieles. Și da, deci practic Iuda reprezintă
poporul obișnuit, credincioșii care au rămas credincioși adevărului. Ok, ahora veíamos que de acuerdo a la profecía de Isaías, Acum vedem că, în conformitate cu profeția din Isaia, había otro niño que iba a nacer tan pronto Emmanuel naciese. vedem că era un alt copil care urma să se nască, tot așa de curând cum s-a născut Emanuel. Este otro niño está descrito en el capítulo 8 de Isaías. Acest alt copil îl găsim în capitolul 8 din Isaia. Es un niño de una naturaleza extraña, así como el nombre es tan extraño incluso. Este un copil care are o proveniență ciudată, după cum și numele lui este ciudat de asemenea. Ustedes encontrarán de que este niño tuvo un nacimiento diferente al primero. Și o să vedem că acest copil a avut o naștere diferită de cea a primului copil. Este niño nace según la carne, por la unión de un hombre y una mujer. Acest copil s-a născut din trup sau din carne, în urma unirii dintre un bărbat și o femeie. A diferencia del primero que nació según el Espíritu, por la pura intervención de Dios. Diferit sau spre diferență de primul copil care s-a născut ca urmare a intervenției lui Dumnezeu. Y obviamente el padre y la madre de este niño del capítulo 8, Și evident, tatăl și mama acestui copil din capitolul 8 eran de Judá y eran también religiosos. erau din Iuda și erau de asemenea oameni religioși. Porque dice de que el profeta se llegó a la profetisa. Pentru că așa scrie aici că profetul s-a apropiat de profeteasă sau de prorociță. Así es de que ellos también surgieron o vinieron a la existencia Așa că ei au venit la existență como resultado de una obra profética que se realizó en su tiempo. ca rezultat al unei lucrări profetice care s-a făcut în timpul Como lo era el movimiento de la reforma protestante que Dios había levantado para poder salvar a su iglesia. cum era mișcarea reformei protestante pe care Dumnezeu a ridicat-o ca să poată să salveze biserica lui. Y puesto que la descendencia de este niño también es religiosa, Și pentru că descendența acestui copil este religioasă de asemenea, pero a la misma vez es carnal porque viene de dos seres humanos, dar cu toate acestea este și firească în același timp, pentru că provine din două ființe umane, esto significa que tan pronto la reforma iniciara, aceasta semnifică că atât de curând cum reforma urma să înceapă, así como iban a ir en manueles haciendo que la luz se acrecentara a lo largo de los años venideros, așa cum au apărut Emanuelii care au făcut ca lumina să crească pe măsură ce anii treceau, iban también a venir a la existencia niños según la carne, urmau de asemenea să vină la existență copii firești, copii după trup. quiere decir que el movimiento protestante Aceasta înseamnă că reforma sau mișcarea protestantă se iba a dividir también en dos fracciones. urma să se împartă de asemenea în două secțiuni. Unos que iban a caminar según el Espíritu, Unii care mergeau sau erau mânați, conduși de Duhul, en la cual Dios iba a estar con ellos y les iba a abrir el camino para avanzar en la luz, cu care Dumnezeu era împreună cu ei și le deschidea drumul înainte, pero también iban a ir los que iban nacidos de la carne, dar de asemenea, împreună cu ei mergeau cei născuți firesc, aquellos creyentes de la reforma protestante acei credincioși ai reformei protestante, que habían creído en el mensaje de Lutero, care crezuseră solia lui Luther, pero quizás no tanto por querer tener un encuentro personal con el Señor, dar poate nu neapărat pentru că își doreau atât de mult să aibă o relație personală cu Dumnezeu, sino porque estaban hastiados y hartos del sistema romano ci pur și simplu pentru că erau deja sătui de sistemul roman y de alguna manera estaban buscando una forma de liberarse de ese yugo. și ei de fapt căutau într-un mod sau altul să fie liberați de acest jug. Así es de que muchos de ellos empezaron a militar también dentro del movimiento protestante. Așa că mulți dintre ei au început și ei să acționeze sau să se unească mișcării protestante. Y aunque por un momento pudo haber sido un apoyo fundamental para el movimiento, Chiar dacă într-un anumit moment acești oameni au fost o susținere puternică pentru mișcare, más adelante se convirtieron en la peor amenaza del movimiento protestante. pe măsură ce timpul a trecut, ei au devenit
practic o amenințare la adresa reformei protestante. Como los motivos que los guió a unirse al movimiento protestante no eran del Espíritu, Pentru că, după cum motivele lor care i-au condus să se unească mișcării protestante nu erau spirituale, por consiguiente, tarde o temprano, los frutos de la carne se iban a dejar ver dentro del mismo movimiento. de aceea, mai devreme sau mai târziu, roadele acestor creștini firești urmau să se vadă înăuntrul mișcării protestante. Así es de que tan pronto Martín Lutero muere, Așa că, așa de curând cum a murit Martin Luther, se constituye la iglesia luterana como la segunda iglesia después de la iglesia católica, a fost fondată Biserica Luterană ca fiind cea de-a doua după Biserica Catolică, como el baluarte o el símbolo principal de la iglesia, del movimiento reformatorio, de la reforma. a fost fondată ca fiind reduta, da? Sau simbolul mișcării reforme, Teniendo a Lutero como su fundador, avându-l pe Luther ca și fondator al ei. incluso llevando la aplicación de su nombre en el nombre de la iglesia. Practic, efectiv, însuși numele lui Luther a dat numele bisericii luterane. Pero más adelante, Emmanuel siguió creciendo, ¿no? Dar, în continuare, Emanuel a continuat să crească, Y nu? otro reformador vino para darle más vida Și a venit un alt reformator ca să dea mai multă al viață, mensaje de la reforma. mai multă putere solii reforme. Y dice la historia sagrada Și spune istoria sacră que muchos hermanos de la iglesia luterana, spune că mulți frați din Biserica Luterană, en lugar de aceptar el mensaje que trajo el siguiente reformador, în loc să accepte solia care a adus-o următorul reformator, se levantaron contra el mensaje y el mensajero. s-au ridicat împotriva soliei și solului care venise ulterior. Estos que se levantaron contra este otro mensajero, este otro reformador que llegó, Și cei care s-au ridicat împotriva următorului reformator sau sol care a venit, eran los hijos nacidos de la carne, erau acei copii născuți firesc, copii născuți din carne, los maelitas al-Hasbaz que se habían unido al movimiento de la reforma protestante. acei copilași cu numele Maher Shalal Hashbaz, care se uniseră reformei protestante. Que por no haber nacido del Espíritu, ahora se encontraban contra el Espíritu cuando éste revelaba más luz. Pentru că ei nu erau născuți din Duhul, ei s-au împotrivit Duhului când Duhul a vrut să-i ducă la o treaptă mai înaltă sau la mai multă lumină. Y esto dio lugar a que surgiera el movimiento presbiteriano. Și aceasta a făcut ca să apară biserica sau mișcarea presbiteriană. El movimiento presbiteriano trajo otra verdad adicional, Mișcarea presbiteriană a adus un alt adevăr adițional que más tarde fue constituida como iglesia, și mai târziu practic s-a fondat ca biserică, absorbiendo la doctrina de los luteranos y adquiriendo la doctrina de su reformador. absorbind atât doctrina luterană cât și doctrina reformatorului lor. Y sucedió el mismo patrón del anterior. Și s-a întâmplat același tipar cu cel de dinainte. Vino otro reformador y este también fue rechazado por muchos presbiterianos. La ei, la presbiterieni, vine alt reformator, dar la rândul lui este respins de mulți dintre presbiterieni. Nuevamente los niños nacidos de la carne siguieron haciendo oposición al Espíritu. Din nou acei copii născuți după trup, acei copii firești, s-au opus Duhului lui Dumnezeu. En resumen, Și în rezumat, sau pe Maher Salah Hasbaz es la oposición de Emmanuel. Maher Shalal Hashbaz este opoziția la Emanuel sau cei care se opun lui Emanuel. No obstante, ambos son presagios, son señales para la confederación. Cu toate acestea, acești copii amândoi sunt semne pentru confederație. Uno es la señal en un sentido negativo y otro es una señal en un sentido positivo. Unul dintre ei este semnul în sens pozitiv, iar celălalt este un semn în sens negativ.
La Escritura nos dijo de que ambos niños deben estar pequeñitos cuando la confederación está por caer. Dar și spune Biblia că amândoi copiii trebuie să fie micuți atunci când confederația este gata să cadă. Es evidente entonces que deben nacer antes. Atunci înseamnă că ei trebuie să fie născuți înainte. Muy bien. Dice el libro del conflicto de los siglos en la página 435. Spune Cartea Tragedia Veacurilor, pagina 435, las páginas son inglese y español. La verdad es que no sé si. Bueno, poate să difere pagina, Ese es da? en español. Este pagina española, da? Dice, no ha sucedido otro tanto en casi todas las iglesias que se llaman protestantes. Cuando murieron sus fundadores que poseían el verdadero espíritu de reforma, sus descendientes se adelantaron y dieron nueva forma a la causa. Mientras se atenían ciegamente al credo de sus padres y se negaban a aceptar cualquier verdad que fuese más allá de lo que veían, los hijos de los reformadores se alejaron mucho de su ejemplo de humildad, de abnegación y de renunciación al mundo. Así, la simplicidad primitiva desaparece y una ola de mundanalidad invade la iglesia trayendo consigo sus costumbres, sus prácticas y sus ídolos. ¿Qué ocurre cuando los reformadores van muriendo? Deci, o să citesc în română acum, spune, nu s-a întâmplat oare aceasta în aproape toate bisericile care se numesc protestante? Când au murit fondatorii lor, care aveau adevăratul spirit al reformei, urmașii lor, spune, au trecut în față și au dat o nouă formă cauzei. În timp ce ei orbește se țineau de crezul părinților lor și în niciun caz negau, deci nu acceptau oricare adevăr care i-ar fi dus mai încolo decât vedeau ei, copiii reformatorilor în felul acesta s-au îndepărtat mult de exemplu de umilință, de abnegație și de renunțare la lume. Astfel, simplitatea primară a dispărut. Un val lumesc a invadat biserica, aducând cu el obiceiurile, practicile și idolii lumii. Obsérvese que la obra que tienen los niños nacidos de la carne Și observați că lucrarea pe care au copiii născuți firesc sau după trup es precisamente introducir apostasía e idolatría dentro del pueblo de Dios. este ca să introducă apostazia înăuntru și idolatria înăuntrul poporului lui Dumnezeu. El punto es de que los dos hijos van en el transcurso de la reforma protestante. Punctul este că, practic, ambii copii ei merg de-a lungul reformei protestante. Por un lado van los espirituales y por otro lado van los carnales. Avem, pe de o parte, pe acei copii spirituali care avansează, se dezvoltă și de cealaltă parte avem pe acei copii firești sau lumești care mereu se opuneau și respingeau lumina. En 1843, În 1843, Dios decide declarar abiertamente a todos los nacidos de la carne Dumnezeu decide ca să-i declare în mod deschis pe toți cei născuți după trup sau firești, como apóstatas. îi declară și spune că sunt apostaziați. Y entonces abiertamente envía un mensaje en relación a la caída de ellos. Și trimite în mod deschis o solie din ceruri cu privire la căderea lor. La caída de los protestantes que una vez tuvieron la verdad, pero que decidieron retractarse e ir contra el Espíritu. Căderea celor protestanți care odată au avut adevărul, dar au decis ca să dea înapoi și să se împotrivească Duhului. Dios los toleró hasta 1843. Dumnezeu a tolerat până în anul 1843. Porque estaban niños, estaban bebés. Pentru că a spus, bun, ei sunt copii, da? Entonces se le dio suficiente tiempo para que estos niños, a medida que crecían, Și Dumnezeu le-a dat suficient timp pentru că acești copii, pe măsură ce ei creșteau, ya en su momento de madurez pudiesen decidir en pro a favor o en contra de Dios. în momentul maturității lor, să ajungă și să decidă
dacă sunt pentru sau împotriva lui Dumnezeu. Así es de que fueron probados en 1843 y Dios los declaró apóstatas. Așa că ei au fost practic încercați, au probați în 1843 și Dumnezeu i-a declarat apostaziații. Dice en el libro de Historia de la Redención, en la página 371. Spune în cartea Istoria Mântuirii, pagina 371, paginile sunt spaniole, vă spun, pot să difere. Dice, los que recibieron las grandes bendiciones de la Reforma no avanzaron por la senda tan noblemente tratada por Lutero. De cuando en cuando surgieron unos pocos fieles para proclamar las nuevas verdades y poner en evidencia errores acariciados por largo tiempo. Pero la mayoría, como los judíos en los días de Cristo, o los católicos de los tiempos de Lutero, se contentaron con creer como sus padres y vivir como ellos vivieron. Por eso mismo, la religión de nuevo degeneró en formalismo y se retuvieron y albergaron algunos errores y supersticiones que debieran haber sido eliminados si la iglesia hubiese continuado avanzando a la luz de la palabra de Dios. De ese modo, el espíritu suscitado por la Reforma gradualmente murió. Se manifestó el mismo espíritu de somnolencia, el mismo respeto por las opiniones de los hombres, la misma actitud de mundanalidad, el mismo reemplazo de las enseñanzas de la palabra de Dios por teorías humanas. Se fomentaron el orgullo y la ostentación, cubriéndolos con capas de la religión. Las iglesias se corrompieron al aliarse con el mundo. De ese modo se degradaron los grandes principios por los cuales Luteros y sus colaboradores hicieron tanto y sufrieron tanto. Spune aici, cei care au primit marile binecuvântări ale reformei nu au avansat pe cărarea trasată în mod atât de nobil de Luther. Din când în când au apărut unii puțini credincioși pentru a proclama noi adevăruri și pentru a pune în evidență sau pentru a scoate la iveală erorile sau greșelile îmbrățișate pentru mult timp. Dar majoritatea, ca și în zilele lui Hristos sau catolicii din timpul lui Luther, s-au mulțumit să creadă ca și părinții lor și să trăiască așa cum au trăit ei. De aceea, religia din nou a degenerat în formalism și ei au rămas în urmă și au îmbrățișat unele erori și superstiții care ar fi trebuit să fie eliminate. Și dacă biserica ar fi continuat să avanseze în lumina cuvântului lui Dumnezeu, în felul acesta, spiritul înviorat prin reformă, în mod gradual sau treptat, a murit. S-a manifestat același spirit de somnolență, același respect pentru părerile oamenilor, aceeași atitudine lumească, aceeași înlocuire a învățăturilor cuvântului lui Dumnezeu cu teorie omenești. S-au alimentat și s-au dezvoltat mândria și etalarea, acoperindu-le cu mantia religiei. Bisericile s-au corupt când s-au aliat cu lumea. În felul acesta s-au degradat marile principii prin care Luther și colaboratorii lui au făcut atât de mult și au suferit atât de mult. Así es de que aquí podemos ver Astfel putem să vedem aici que la obra de Maher Shalal Hashbaz dentro de la Reforma Protestante că lucrarea lui Maher Shalal Hashbaz înăuntrul Reformei Protestante ha sido terriblemente dañina para el avance de la obra del Evangelio de a fost Dios. extrem de dăunătoare pentru avansarea Evangheliei lui Dumnezeu. Ha logrado este niño carnal Acest copil firesc a reușit desviar los principios fundamentales de la obra de Dios en estos días después de Lutero. a reușit să devieze principiile fundamentale ale lucrării lui Dumnezeu din acele zile ale lui Luther. Sau începând de la zilele lui Luther. En 1844 Dios desenmascaró la obra de Maher Shalal Hashbaz. 1844, 43. 44. Deci 1843, 1844, Dumnezeu a demascat
lucrarea lui Maher Shalal Hashbaz. Y todas las iglesias que fueron corrompidas por este niño carnal Și toate bisericile care au devenit corupte prin acest copil firesc fueron declaradas en apostasía. au fost declarate în apostazie. El problema es que este niño no iba a detenerse ahí, Problema este că acest copil nu s-a oprit aici, porque él es nacido de la carne pentru că el era născut firesc y siempre va a estar en conflicto y en guerra con el que es nacido del Espíritu. și întotdeauna cel care a fost născut firesc a fost în conflict și în război cu cel născut din Duhul. Así es de que viene a existencia la iglesia adventista. Așa că vine la existență, apare Biserica Adventistă. Y el niño prosigue en ese pueblo, porque él es de Judá también. Și copilașul acesta continuă să trăiască chiar și în acest popor. Y ahí entonces entra en un conflicto, nuevamente prosigue el conflicto con Emmanuel. Și acum se mută și continuă acest conflict între acest copil și Emanuel. Entonces vemos que en el libro de testimonios para los ministros, Vedem acum în cartea Mărturii pentru predicatori, en la página 46, pagina 46, nos describe claramente la diferencia entre el niño del espíritu y el niño de la carne. ne descrie în mod clar diferența dintre copiii firești sau copilul firesc și cei duhovnicești. Dice, mientras el Señor trae a la iglesia a aquellos que están verdaderamente convertidos, Satanás al mismo tiempo trae a ella a personas que no están convertidas. Mientras Cristo siembra la buena simiente, Satanás siembra la cizaña. Hay dos influencias opositoras que se ejercen sobre los miembros de la iglesia. Una influencia, la influencia de Manuel, trabaja para la purificación de la iglesia porque él es nacido del Espíritu, y la otra para la corrupción del pueblo de Dios porque este es nacido de la carne y las cosas y los deseos de la carne hace. Pagina este engleză și spune în această pagină 46, în timp ce Domnul aduce în biserică oameni cu adevărat convertiți, cine sunt aceștia? Între copii? Emanuel. Satan îi aduce printre ei pe cei neconvertiți, adică pe Maher și Hashbaz. În timp ce Hristos seamănă sămânța cea bună, Satana seamănă neghina. Membrii bisericii noastre sunt supuși neîncetat la două influențe opuse. O influență lucrează pentru purificarea bisericii, iar cealaltă pentru coruperea poporului lui Dumnezeu. Este era el fenómeno del tiempo de la hermana White. Vedeți, acesta era fenomenul din timpul sorii White. Y podemos observar cómo este niño nacido de la carne estaba corrompiendo al pueblo. Și putem să observăm cum acest copil născut firesc sau din trup făcea lucrarea de corupere a poporului. A pesar de que había sido desenmascarado en 1844, În ciuda faptului că a fost demascat în 1844, él sigue la obra de corromper al pueblo. cu toate acestea își continuă lucrarea de corupere a poporului. La única salida que Dios tiene ahora con este niño Acum, unica rezolvare pe care o are Dumnezeu cu acest copil es cortarle la vida. este pur și simplu să-i întrerupă viața. Porque entonces seguirá con el mismo fenómeno que viene desde el principio de Lutero. Pentru că altfel acest fenomen se va perpetua așa cum a început cu Luther. Corrompiendo una vez tras vez al pueblo de Dios. Practic corupând din nou și din nou poporul lui Dumnezeu. Así es de que Dios dice que enviará los ángeles para poder erradicarlo de una vez por todas dentro de Judá. Așa că Dumnezeu spune că va trimite îngerii lui ca să rezolve această problemă odată pentru totdeauna în Iuda. Testimonio para ministro en la página 86. Mărturii pentru predicatori, pagina 86, Dice, está cundiendo en el mundo la impresión de que los adventistas del séptimo día están dando a la trompeta un sonido incierto y que están siguiendo en la senda de la mundanalidad. spune, se răspândește în lume impresia, da? sau zvonul că adventiștii de ziua șaptea dau din trâmbiță sau din trompetă un sunet neclar și că ei urmează sau merg pe cărarea celor lumești. ¿Qué pasó con el? Ce s-a întâmplat cu poporul adventist?
El pueblo adventista, la Judá de hoy. Poporul adventist, adică Iuda de astăzi, Recuerden que la Judá, que era el reino que tenía la verdadera adoración, amintiți-vă că Iuda, practic poporul care avea închinarea adevărată, es todo aquel pueblo que ha tenido la verdad presente en cada generación. este acel popor care a avut adevărul prezent în fiecare generație. En su momento fueron los metodistas, los luteranos, ¿cierto? În timpul lor și în momentul lor, la un moment dat au fost luterani, adevărat? Por otro momento fueron los presbiterianos. Apoi, pe urmă mai târziu, Iuda au fost presbiterieni. Después fueron los metodistas. Apoi au fost metodiștii. Después fueron los bautistas. Apoi au fost baptiștii. Luego fueron los adventistas del primer día. Apoi au fost adventiștii de ziua întâi. Y por último son los adventistas del séptimo día. Și acum, la final, sunt adventiștii de ziua șaptea. Ahí está la Judá, en esa línea de tiempo. Aici este Iuda, în această linie de timp. Estamos ya en la última parte de la escena de Judá. Suntem acum în ultima parte a acestei scene ale lui Iuda. Y vez tras vez, Judá ha demostrado Și din nou Iuda a demonstrat que en lugar de hacer de Dios su fuerza y su amparo, că în loc să facă din Dumnezeu puterea și forța lui, se ha aferrado del brazo humano en lugar de confiar en Dios. s-a prins de brațul omenesc în loc de a se prinde de Dumnezeu. Y por eso también Dios la castiga, Și de aceea Dumnezeu o pedepsește, aunque no la extermina ni permite que sea eliminada. chiar dacă nu o extermină și nu îngăduie ca să fie eliminată. Destruye a los nacidos de la carne, destruye a los niños nacidos de la carne, Nimicește pe acei copii născuți firesc, en un momento futuro, într-un moment în viitor, pero preserva a los niños nacidos del Espíritu que también están ahí. dar îi păstrează pe acei copii născuți din Duhul care sunt acolo. Y de esa manera Dios logra salvar a Judá. Și în felul acesta, Dumnezeu reușește să salveze pe Iuda. Pero ¿qué es lo que hizo Judá en el tipo? Dar ce a făcut Iuda în tip? Judá en el tipo, en lugar de buscar ayuda en Dios, Iuda din tip, în loc ca să caute ajutor la Dumnezeu, a pesar de que Él le garantizaba seguridad, în ciuda faptului că Dumnezeu i-a garantat siguranța și salvarea, la Escritura dice que Judá buscó ayuda en el rey de qué? spune Biblia că Iuda a căutat ajutor la împăratul cui? En el rey de Asiria. Împăratul Asiriei, da. Así es de que Asiria tiene un papel importante que jugar en esta escena también. Așa că Asiria acum are un rol important de jucat în această scenă de asemenea. Y debe de venir a la existencia al principio para salvaguardar a Judá, Și trebuie să apară, să vină la existență la început pentru a salva pe Iuda sau pentru a apăra pe Iuda la început. pero más tarde se habrían de convertir en los opresores de Judá. Dar mai târziu ei vor deveni asupritorii sau dușmanii lui Iuda. Obsérvense lo que dice la Escritura. Observați ce spune Biblia. En el capítulo 7, versículo 9. Isaia, capitolul 7, versetul 9. Arriba en las letras rojas dice que el problema del movimiento protestante, es decir, la Judá antitípica, fue poner su confianza en los reyes y en los príncipes de Asiria, en lugar de Dios. Deci, acolo cu litere roșii sus spune problema mișcării protestante, Iuda, practic, din tip, a fost ca să-și pună încrederea în regii și împărații Asiriei, în loc să-și pună în Dumnezeu. ¿Qué fue el error que cometieron las iglesias reformadoras? Care a fost greșeala care a făcut-o bisericile protestante? Entre las iglesias de la Reforma Protestante se unieron reyes. Practic, la aceste biserici protestante care au apărut, chiar s-au convertit și s-au unit împărați la ele. Y estas iglesias hicieron el mismo error que hizo la Iglesia Católica. Și aceste biserici au comis aceeași greșeală pe care a comis-o și Biserica Catolică. Se aferraron de estos líderes políticos para sostener la religión. Efectiv, au început să se bazeze și să se prindă de acești lideri politici ca să-i susțină să apere religia.
Un ejemplo de ello tenemos la iglesia de Inglaterra. Să vedem un exemplu, este de exemplu biserica din Anglia. Hubo un tiempo que la iglesia de Inglaterra, la cabeza de la iglesia de Inglaterra era el rey de Inglaterra. A fost un timp când șeful bisericii Angliei era împăratul Angliei. Es decir, cometieron los mismos errores que hicieron o que hizo Efraín. Practic ei au comis același greșeli pe care le-a comis Efraim. Se aferraron del poder político o civil. Au început să se bazeze pe puterea politică, civilă. Este error que hizo Judá en antipología, Această greșeală pe care a făcut-o Iuda în tipologie, más adelante le habría de pasar factura. mai târziu urma să vină facturi de plătit în urma deciziei lor. Miren lo que dice en el Segundo de Reyes, capítulo 16, versículo 7. Busquemos. 2 Împărați, capitolul 16, versetul 7. 2 Asta Împărați, versetul capitolul 9. 16, versetul 7 la 9. Să vedem ce spune. Dice, entonces Acaz, ustedes pueden irlo leyendo. Puteți să urmăriți. Entonces Acaz envió embajadores a Tiglat-Pileser, rey de Asiria, diciendo, yo soy tu siervo y tu hijo, sube y defiéndeme de mano del rey de Siria y de mano del rey de Israel, que se han levantado contra mí. Y tomando acá la plata y el oro que se halló en la casa del Eterno, en los tesoros de la casa real, envió al rey de Asiria un presente. Y le atendió el rey de Asiria, pues subió el rey de Asiria contra Damasco y la tomó y llevó cautivo a los moradores de Aquir y mató a Rezín. Ahaz a trimis soli lui Tiglat-Pileser, împăratul Asiriei, să-i spună: eu sunt robul tău și fiul tău. Suie-te și izbăvește-mă din mâna împăratului Siriei și din mâna împăratului lui Israel, care se ridică împotriva mea. Și Ahaz a luat argintul și aurul din casa Domnului și din visteriile casei împăratului și l-a trimis ca dar împăratului Asiriei. Împăratul Asiriei l-a ascultat. S-a suit împotriva Damascului, l-a luat, a dus pe locuitorii în robie la Chir și a omorât pe Rezin. ¿Qué entonces representa el rey de Asiria? Atunci, ce reprezintă împăratul Asiriei? El rey de Asiria representa todas las naciones y los reyes protestantes que se unieron con la reforma protestante para poder hacerle frente al papado. Împăratul Asiriei sunt toți acei împărați, da, și politicieni din țările protestante care s-au unit cu reforma protestantă și s-au împotrivit papalității. Así de que lo que ocurrió acá es de que hubo una segunda confederación entre Judá y los reyes protestantes. Așa că ceea ce a urmat este a doua confederație, de data aceasta, între Iuda și împărații protestanți. Nuevamente la religión se sometió al poder civil Din nou, religia s-a supus puterii civile. y a la misma vez hizo uso del poder civil para poder destruir a su enemigo. Și din nou s-a folosit de puterea civilă ca să poată să-și distrugă dușmanii. Esta es la segunda confederación esta es la segunda confederación que está empezando a fraguarse. Aceasta este a doua confederație care a început să se formeze. Entonces, vamos a observar Deci, să observăm que a medida ha avanzado el tiempo, că pe măsură ce timpul a trecut, la Judá de hoy, es decir, la iglesia de Dios hoy, Iuda de astăzi, sau Biserica lui Dumnezeu de astăzi, vez tras vez ha empezado a asimilar o a fusionar con la autoridad civil. iarăși și iarăși a început să se asimileze sau să se unească cu autoritatea civilă. Y vamos a ver dónde está el problema. En el libro de Segunda de Reyes, capítulo 16, versículo 10, Și haideți să vedem unde este problema. În cartea 2 Împărați, capitolul 16, versetul 10, es decir, el verso que sigue, versetul ce urmează, dice, después fue el rey Acaz a encontrar a Tiglat-Pileser, rey de Asiria, en Damasco. Y cuando vio el rey Acaz el altar que estaba en Damasco, envió al sacerdote Urías el diseño y la descripción del altar.
conforme a toda su hechura. Y el sacerdote Urías edificó el altar, entre tanto que el rey Acaz venía de Damasco. Y luego que el rey vino de Damasco y vio el altar, se acercó el rey a él y ofreció sacrificio en él. Y encendió su holocausto y su ofrenda y derramó sus libaciones y esparció la sangre de su sacrificio de paz junto al altar. Deci, împăratul Ahaz s-a dus la Damasc înaintea lui Tiglat-Pileser, împăratul Asiriei. Și, văzând altarul din Damasc, împăratul Ahaz a trimis preotului Urie chipul și înfățișarea acestui altar întocmai cum era făcut. Preotul Urie a făcut un altar întocmai după chipul trimis din Damasc de împăratul Ahaz. Și preotul Urie l-a făcut mai înainte ca să se întoarcă împăratul Ahaz din Damasc. Deci l-a făcut repede. La venirea lui din Damasc, împăratul a văzut altarul, s-a apropiat de el și s-a suit pe el. A ars pe el arderea de tot și darul de mâncare, a vărsat jertfele de băutură și a stropit pe altar sângele jertfelor de mulțumire. Este es el rey de Israel. Acum, El rey de Judá, perdón. acesta era împăratul lui Iuda, Ahaz. Dice que el rey de Judá Spune că împăratul lui Iuda, agarró un altar pagano el practic a adoptat un altar păgân que vio allá en Damasco pe care el l-a văzut acolo în Damasc y envía el diseño al sacerdote de Judá și a trimis practic planul acestui altar preotului din Iuda para que ese altar pagano también fuera construido en Judá. pentru ca acest altar păgân să fie construit în Iuda. ¿Por qué creen que hizo eso el rey de Israel, el rey de Judá? Vă întreb, de ce credeți că a făcut acest lucru împăratul lui Iuda? De ce? Verso 17. Versetul 17. Veamos la influencia que tenía el rey de Asiria sobre Judá. Haideți să vedem influența care avea împăratul Asiriei asupra lui Iuda. El hecho de haberse sometido al rey de Asiria Faptul că s-au supus împăratului Asiriei hizo de que Judá empezara a adoptar los dioses de Asiria. a făcut ca Iuda să înceapă să adopte sau să primească zeii Asiriei, Dumnezeii lor. Es decir, el sistema de adoración asirio. Adică sistemul de închinare asirian. Dice el versículo 17. Spune versetul 17. Y cortó el rey Acaz los tableros de las basas y les quitó las fuentes y quitó también el mar de sobre los bueyes de bronce que estaban debajo de él y lo puso sobre el suelo de piedra. Asimismo el pórtico para los días de reposo que habían edificado en la casa y el pasadizo de afuera, el del rey, los quitó del templo del Eterno por causa del rey de Asiria. Deci, 2 Împărați, capitolul 16, versetele 17 și 18. Spune: și împăratul Ahaz a sfărâmat tăbliile de la temelie și a scos lighenele de pe ele. A dat jos marea de pe boile aramă, care erau sub ea, și a pus-o pe o pardoseală de piatră. De hatârul împăratului Asiriei, a schimbat în casa Domnului pritvorul sabatului, care fusese zidit acolo, precum și intrarea de afară a împăratului. Observe al rey de Judá lo que está haciendo. Vedeți ce a început să facă împăratul lui Iuda? El hecho de haberse sometido a este rey pagano Faptul că împăratul lui Iuda s-a supus acestui împărat păgân y no haber confiado en el Dios de Judá, și faptul că el nu s-a încrezut atunci în Dumnezeul lui Iuda, la adoración pura que tenía Judá închinarea curată pe care o avea Iuda, empezó a verse afectada y dañada au început să fie afectată por la influencia del rey de Asiria. și dăunată din cauza influenței împăratului Asiriei. Porque el rey de Asiria era pagano. Pentru că împăratul Asiriei era păgân. Era pagano, pero había ayudado al pueblo de Dios en su momento. Era un păgân, dar ajutase pe poporul lui Dumnezeu la un moment dat. Esto nos describe de que las naciones protestantes Aceasta ne spune că națiunile protestante van a influenciar, los reyes protestantes van a influenciar de una manera significativa sau mai bine spus, împărații protestanți
vor influența într-un mod hotărât sau semnificativ, a la iglesia de Dios en el periodo de Asiria. vor influența Biserica lui Dumnezeu în perioada Asiriei. Si ustedes observan ahí, el rey de Judá empezó a hacer concesiones al rey de Asiria. Dacă observați aici, împăratul lui Iuda a început să facă diferite favoruri, da, în împăratului Asiriei. Para que el rey de Asiria no se sienta incómodo, Pentru ca împăratul Asiriei să nu se simtă prost, que no se sienta ofendido, ca nu cumva să fie supărat, empezó a quitar los utensilios sagrados o los lugares sagrados de Dios, a început ca să ia de acolo obiectele sacre închinate lui Dumnezeu, para que el rey de Asiria no se sintiera ofendido por los lugares sagrados que Dios tenía en Judá. ca nu cumva împăratul Asiriei când vine acolo să fie supărat de toate acele lucruri sacre pe care erau în Iuda. Pero no solamente hizo eso, Dar n-a făcut numai aceasta, sino que empezó a adoptar altares que proveía el rey de Asiria. dar a început ca să adopte, da, și să construiască altare care proveneau de la împăratul Asiriei. Así como podemos ver cuando el rey de Asiria había dejado un altar en Damasco. Așa cum putem să vedem atunci când împăratul Asiriei a pus un altar în Damasc, Y así, de esa manera, Judá empezó a imitar lo que Asiria hacía. și în felul acesta, Iuda a început să imite ceea ce făcea Asiria. Es decir, con el tiempo fue subyugada por el rey de Asiria. Adică, mai bine spus, cu timpul a ajuns să fie subjugată și condusă de împăratul Asiriei. Y así estamos ahora, Și așa suntem acum. subyugados por el rey de Asiria. Noi acum suntem subjugați și suntem sub jugul Asiriei. ¿Quiénes son estas naciones Cine protestantes? sunt aceste națiuni protestante? Todas las naciones que protestaron contra el papado. Toate națiunile care au protestat împotriva papalității. Tenemos a Europa y tenemos a Estados Unidos, donde está el corazón del protestantismo. Practic avem Europa și Statele Unite, unde este inima sau forța protestantismului. Los férreos enemigos en sus inicios del papado. Practic, dușmanii înverșunați la începuturile lor, dușmanul înverșunați ai papalității. Pero que obviamente ahora ha cambiado su mentalidad y ahora ya son amigos. Dar, normal, acum și-au mai schimbat gândurile, mentalitatea și s-au împrietenit, sunt prieteni. Entonces, ¿qué ha empezado a hacer Judá para no ofender al rey de Asiria? Deci, ce a început Iuda să facă ca să nu supere pe împăratul Asiriei? Rebajar, ¿qué cosa? A început, ce lucru a început să dărâme? Que el rey de Asiria vea a Judá Deci, împăratul Asiriei vede pe Iuda como cualquier otro pueblo religioso de los que están subordinados bajo el gobierno de Asiria. Para eso hicieron. Deci, ca împăratul Asiriei, așa să-l vadă pe Iuda, ca și orice alt popor care era de fapt subjugat de ei. Ca un popor religios, dar să nu-l supere pe împărat. Que Asiria no vea en Judá un peligro Pentru că Asiria să nu vadă acolo în Iuda un pericol. a causa de lo que creen y de lo que profesan creer en el Dios que tienen. Din cauza credinței lor și a Dumnezeului în care cred ei. Entonces Judá empezó un proceso de poder minimizar lo más que puede. Și a început un proces Iuda ca să poată să minimizeze, da, și să adapteze cât de mult poate las doctrinas distintivas que lo identifican como verdadero pueblo del Dios verdadero. practic a început să modifice doctrinele specifice care îl scoteau în evidență ca și un popor adevărat. Entonces empezó a instruir a su gente A început practic să îi învețe, să instruiască pe oamenii lor, a quitar los altares de Dios para que el rey de Asiria no se moleste. să cam scoată de acolo altarele închinate lui Dumnezeu, ca nu cumva să se supere împăratul Asiriei. Quitar la verdadera adoración Și așa au înlăturat adevărata închinare y implementar una adoración mixta, și au implementat o închinare mixtă, sau neutral, așa, neutră, para que el rey de Asiria no vea ninguna ofensa en Judá. pentru ca împăratul Asiriei să nu vadă acolo niciun deranj sau problemă în Iuda. Entonces empezó a instruir a todos los ciudadanos de Judá Și a început să fie învățați toți cetățenii que vistan como los asirios,
să se îmbrace ca asirienii, que coman como los asirios, să mănânce ca asirienii, ¿sí? Que adoren como los asirios, să se închine ca asirienii, que vivan como asirios, să trăiască un stil de viață ca asirienii aún así haciéndose llamar como Judá. și totuși să-și păstreze numele de Iuda. Y así estamos hoy. Și așa suntem astăzi. Que adopte un sistema asirio totalmente. Que la iglesia adopte un sistema de Asiria. Încât biserica a adoptat sistemul Asiriei. ¿Cuál es la capital de Asiria? Întrebare. Care era capitala Asiriei? Nínive, ¿cierto? Ninive, nu? Entonces Asiria es un complejo de naciones. Asiria, practic, este o unire de națiuni sau o uniune de națiuni. Que por un momento se caracterizaron por ser el bloque de las naciones protestantes contra Roma. Într-un anumit moment, acestea s-au constituit în blocul țărilor protestante împotriva Romei. Ahí tenemos a Francia, ahí tenemos a Inglaterra, ahí tenemos a Alemania, ahí tenemos a varias naciones, a Estados Unidos, varias naciones que se caracterizan por ello. Între aceste țări găsim o serie de țări, da, cu numele numite. Avem pe Franța, avem pe Anglia, avem Germania, Statele Unite, care în timpul lor erau țări care erau în mod ferm împotriva Romei. Pero como Asiria tiene una capital que es Nínive, Dar, cum Asiria are o capitală și capitala Asiriei este Ninive, pues obviamente que esa Nínive es los Estados Unidos de Norteamérica, la capital de todas estas naciones. este evident că Ninive este în Statele Unite ale Americii, care este practic capul tuturor acestor națiuni. Que es donde está el epicentro ahora mismo del protestantismo. Practic, în Statele Unite este acum sediul sau epicentrul protestantismului. Ahí hay muchos diferentes credos, religiones y dioses que se adoran. En Nínive hay muchas diferentes credos, religiones y dioses. În Ninive, acolo erau multe feluri de temple și Dumnezei, da, la care se închinau. Y ahí también, entre ese reino, se encuentra subyugada la Judá de hoy, es decir, la iglesia que Dios tiene en esta tierra. Și între toți acești Dumnezei este subjugată și Iuda de astăzi, adică Biserica lui Dumnezeu de pe acest pământ, de acest timp prezent. ¿Y qué es lo que hace Judá? Și ce face Iuda? Isaías 28:1 nos describe lo que hizo Efraín. Luego nos describe lo que hace Judá. Isaia 28:1 ne spune ce a făcut Efraim și apoi ne spune ce face Iuda. Dice, ay de la corona de soberbia de los ebrios de Efraín. ¿Qué pasó con Efraín? Spune aici, Isaia 28:1, vai de cununa îngânfată a bețivilor lui Efraim. Se emborrachó Efraín. Ce spune că s-a întâmplat cu Efraim? S-a îmbătat. ¿Con qué se emborrachó? Con falsa doctrina de adoración. Cu ce s-a îmbătat Efraim? Cu doctrină falsă de închinare. Adquirió un sistema idolátrico que corrompió al pueblo. A adoptat un sistem idolatric care a corupt poporul. Y de esa manera se emborrachó Efraín. Și în felul acesta Efraim s-a îmbătat. Dice, y de la flor caduca de la hermosura de su gloria, que está sobre la cabeza del valle fértil de los aturdidos del vino. De floarea, spune în continuare versetul, vai de cununa îngânfată a bețivilor lui Efraim, de floarea veștejită care este strălucirea podobei sale, pe culmea văii mănoase a celor ce se îmbată. Así es de que Efraín se emborrachó con una adoración falsa. Astfel că Efraim s-a îmbătat cu o închinare falsă. Y ahora mira lo que dice en relación a Judá en el versículo 5. Dar haideți să vedem ce spune despre Iuda în versetul 5. En aquel día el Eterno, el Dios de los ejércitos, será por corona de gloria y diadema de hermosura al remanente de su pueblo. În ziua aceea, Domnul oștirilor va fi o cunună strălucitoare și o podoabă măreață pentru rămășița poporului. Este remanente de su pueblo es en relación a Judá. Voy a explicar en un momento por qué. Această rămășiță a poporului este în legătură cu Iuda și o să explic de ce. Y dice, y por espíritu de juicio al que se siente en juicio, y por fuerzas a los que rechacen la batalla en la puerta. Sau un duh de dreptate pentru cel ce șade pe scaunul de judecată
și o putere pentru cei ce dau pe vrăjmaș înapoi până la porțile lui. Y hablando de este pueblo, dice, pero también estos erraron con el vino y con sidra se atontecieron. Și vorbind despre acest popor, da? Adică despre Iuda, spune, dar și ei se clatină de vin și băuturile tari îi amețesc. El sacerdote y el profeta erraron con sidra, fueron trastornados por el vino, se aturdieron con la sidra, erraron en la visión y tropezaron en el juicio. Preoți și proroci sunt îmbătați de băuturi tari, sunt stăpâniți de vin, au amețeli din pricina băuturilor tari, se clatină când prorocesc, se poticnesc când judecă. Y puesto que el sacerdote y el profeta son los que erraron con la sidra y el vino, Și pentru că preotul și profetul sunt cei care s-au îmbătat cu vin, y como los sacerdotes donde ministraban era en Judá, en el templo de Judá, și cum preoții care slujeau erau în Iuda, că acolo era templu și închinarea, es evidente que este escenario estaba ocurriendo en Judá. este evident că acest scenariu are loc în Iuda. Entonces, mis hermanos, dice la Escritura de que también los de Judá se embriagaron. Atunci, Biblia spune, fraților, că și Iuda a ajuns să se îmbete. Y de esa manera el remanente de Judá también se embriagó, es decir, fueron embriagadas con falsas doctrinas, teorías y fábulas de hombre. Și în felul acesta spune că Iuda s-a îmbătat, adică ei au adoptat teorii false, învățături omenești, Para que se adaptaran al sistema del rey de Asiria. pentru ca să se adapteze sistemului împăratului Asiriei. Erraron en la visión. Spune că au ajuns să... Au greșit, spune în viziune, Quiere decir que no supieron distinguir la verdad del error a causa de la borrachera. aceasta înseamnă că ei nu au știut să discearnă între adevăr și minciună în cauza beției. Así como un borracho no está en sus cinco sentidos cuando se embriaga, Așa cum un bețiv atunci când se îmbată nu mai funcționează toate cele 5 simțuri y no puede distinguir el peligro, și el nu are probleme să discearnă un pericol, lo mismo ocurre con Judá. la fel se întâmplă cu Iuda. Por espíritu de juicio, es decir, el Señor efectuará un juicio sobre este remanente. Spune aici că va fi un duh de judecată, adică Domnul va efectua o judecată asupra acestei rămășițe. Y el otro punto dice, el Señor será por corona, es decir, reinará como rey sobre su pueblo, al final. Și spune că Domnul va fi o cunună strălucitoare, adică la final Dumnezeu va guverna asupra poporului său. Y para terminar, el versos 8 dice, Și apoi în versetul 28 la final spune, porque toda mesa está llena de vómito y suciedad hasta no haber lugar limpio. versetul 8 din Isaia 28 spune, toate mesele sunt pline de vărăsături murdare și nu mai este nici un loc curat. Es decir, Judá llegará a ser tan sucia e inmunda Adică Iuda va ajunge sau va deveni, va ajunge să fie atât de murdară și necurată, que podrá ser o que podrá parecer de que no hay nada limpio dentro de ella. încât pur și simplu va părea că nu mai este, sau așa va apărea când va mai fi nimic curat în interiorul ei. Mis hermanos, Fraților, todo esto nos describe toate acestea ne descriu que estamos viviendo tiempos difíciles donde los hijos de Dios deberán hacer decisiones serias. ne spun că noi trăim timpuri dificile, unde copiii lui Dumnezeu vor trebui să ia decizii serioase. Porque actualmente nuestro pueblo, es decir, la Judá de hoy, Pentru că în timpul prezent, Iuda, poporul de astăzi, está encaminándose a poder servirle al rey de Siria fielmente, s-a pregătit sau este în procesul în care se luptă să-i servească cu credincioșie împăratului Asiriei, aún más que al mismo Dios verdadero al cual se servească mai degrabă cu credincioșie împăratului Asiriei decât Dumnezeului a cărui reprezentanți sunt. Dios nos bendiga. Vamos a parar acá.
Domnul să ne binecuvânteze, oprim aici studiul nostru.